Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 1 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki COP28 in fer listwar par met an mars sa fon pour ed bann pei ki pe ganny afekte avek lefe sanzman klima. Prezidan Ramkalawan in demann bann sef deta lemonn pour konsider bann depans ki Sesel i annan, me pa zis son larises ler zot pe deside si pou kapab ganny akse avek sa fon Loss and Damage. Dife in pran dan en zenerater obor lopital La Digue bomaten, ki'n fer ki servis kot sa lopital ti'n arete pour en pe letan, me apre ki sa dife ti anba kontrol, keksoz ti retourn normal ankor. Lazans Swen Lasante lans progranm vaksinasyon kont epatit B pour bann nouvone avek bi redwir lakantite ka sa maladi a lonterm parmi popilasyon. Touzour dan nouvel, kanpanny Ramp Up Rise Up in lanse ofisyelman ozordi e prosen letap la se asire ki sa bann rekomandasyon ki zot in fer pour fasilit akse dimoun avek dezabilite e dimoun aze avek bann diferan landrwa e servis i ganny enplimante. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Bann gran pei endistriyalize in konmans met larzan dan fon ki pou al anver bann pei ki pe ganny afekte avek lefe sanzman klima. Ziska prezan, i annan apepre 260 milyon dolar ki'n ganny promet. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir COP28 in fer listwar. Bann gran pei endistriyalize in konmans dir konbyen larzan ki zot pou mete dan sa fon ki ti ganny diskite lannen pase, ki apel Loss and Damage, e ki ti annan en komite ki ti ganny organize, ki ti formen lannen pase pour diskit lo son mekanizm. E pandan seremoni ki ti fer yer, seremoni louvertir, Prezidan COP28, Dokter Sultan Ahmed Al Jaber, i ti premye pour dir ki li i pou met 100 milyon dolar pour al ver sa fon. I osi annan Lalmanny ki'n dir ki li osi pou met 100 milyon dolar, e i annan bann lezot pei osi. E sa ki diferan avek Langleter, ki li pe donn 40 milyon, i pe osi donn en adisyon 20 milyon dolar, ki sa i pou al pour sa laranzman pour met sa mekanizm an plas lo ki mannyer ki sa larzan pou ganny servi. Pandan ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti pe adres bann dirizan lemonn, i ti dir ki sa i en letap istorik pandan COP28. Prezidan, ki sa i reprezante pour Sesel? Nou kontan ki pou dir sa fon in ganny etabli avek larzan ladan la, prezan. Lannen pase, Sharm El Sheikh ti dir sa fon i ganny kree. La ozordi, UAE avek Germany, sakenn in pledge 100 milyon dolar. Savedir, i annan 200 milyon. Me pa sa ki enportan. Sa ki enportan se ki bann prosedir pour ou ganny akse avek sa. Akoz la pour lemoman, sanmenm sa MVI, la Loss and Damage, Sesel i ganny konsidere konman en high income earning country. E alor, ziska moman ou vini, i dir avek ou, non, ou pa pou ganny akse. E se sa, sa pwen ki nou pe fer resorti e ki mon'n met lanfaz lo la. Nou pe koz miray, seawall Au Cap. Nou pe koz Anse Source d'Argent, nou pe koz Anse Vert, nou pe koz partou kote kot nou pe ganny problenm. Zis la, sa estimate ki zot in fer, nou bezwen nou anviron 50 milyon dolar. E dan sa prosen 10 an, prediksyon ki nou bann eksper in fer, nou pou bezwen nou anviron ant 500 ek 600 milyon dolar. E sa ti osi pwen ki Prezidan Ramkalawan ti met devan bann sef deta lemonn pour konsidere ki menm si Sesel i ganny konsidere ris, me i osi annan bokou depans e bezwen akse avek finans. Sa ti dan sa sesyon apremidi pandan deklarasyon bann sef deta dan 28yenm Konferans Nasyon Zini lo sanzman klima. Ozordi, lo dezyenm zour ofisyel 28yenm Konferans Nasyon Zini lo sanzman klima, bann diferan dirizan lemonn ti sakenn fer zot deklarasyon. En pwen enportan ki Prezidan Wavel Ramkalawan i anvi ki lemonn i konpran, se ki menm si Sesel i ganny konsidere konman en pei ris, i annan kantmenm en kantite depans, sirtou ler i vin lo bann domaz ek perd ki lefe sanzman klima in fer. Nou bezwen sanz lafason ki akse avek funding ki annan pour fer pour lanvironnman. i ganny regarde. Sa i en pwen primordyal, i en pwen kardinal. E si nou kapab ganny sa, i ava vedir ki Sesel i ava ganny akse avek sa Loss and Damage Fund. Pli boner dan lazournen, Sekreter Zeneral pour Nasyon Ini, Antonio Guterres, ti adres sa bann dirizan an dizan ki lenerzi renouvlab i lakle pour rezoud problenm sanzman klima. Pour premye fwa, i pou annan en sesyon kot zefor bann pei pour redwir lakantite move gas ki zot pe large dan latmosfer i ganny diskite, en sesyon ki apel Global Stocktake. Ziska aprezan, sa ki zot pe fer pa pe marse akoz tanperatir later pe kontinyen ogmante. Alor i enportan pour vwar si zot pe fer ase zefor e dir ki napa plas pour enkli karbiran ladan. We cannot save a burning planet with a fire hose of fossil fuels. We must accelerate a just, equitable transition to renewables. The science is clear. The 1.5 degree limit is only possible if we ultimately stop burning all fossil fuels. Not reduce, not abate, phase out with a clear time frame aligned with 1.5 degrees. Zis pour fer ou rapel, yer Prezidan COP28, Dokter Sultan Ahmed Al Jaber, ti pe demande ki annan en diskisyon pandan COP28 pour trouv en fason pour fer desann tanperatir lemonn e an menm tan kontinyen servi karbiran. In annan en dife dan zenerater deor kot lopital St Mary's La Digue bomaten. Sa lensidan ti ganny raporte avek SFRSA La Digue ver 7h14 bomaten e deswit bann zofisye ti mobiliz resours pour met sa dife anba kontrol. Ti pran anviron 1 erdtan edmi pour met sa dife konpletman anba kontrol e fer sir ki dife pa sirkile. Loperasyon lopital La Digue in retourn normal apre ki ti'n aret pour en pti pe letan akoz sa dife. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante ti La Digue apremidi pour li vwar pour li menm domaz ki sa dife in fer. Nou ti zwenn li lasose avan ki i ti pran bato kot nou'n fer interview avek li. Malerezman, akoz en problenm son, pardon, nou pa pe kapab pas sa interview. Me Dokter Danny Louange in dir nou ki bann travayer konstriksyon ki ti lo sa sit ki ti alert sa lazans lo sa dife. I dir ki menm si dife pa ti dan batiman lopital li menm, in afekte en pe zot servis akoz zot ti bezwen cancel konsiltasyon dokter e klinik ki zot ti annan bomaten, en klinik ki i dir ti en priyorite pour zot. I dir en pti pe letan apre ki dife ti anba kontrol e koneksyon elektrisite ti'n retabli, bann staff kot sa lopital ti retourn dan zot servis parey labitid e loperasyon lopital in retourn normal. Lazans Swen Lasante in lans progranm vaksinasyon kont epatit B pour bann nouvone, sa avek bi ki a la longer ditan, bokou plis dimoun a ganny proteksyon kont sa viris e a ede redwir lakantite ka epatit B parmi popilasyon. Sa progranm ti lanse kot ward maternite bomaten. Anora Agatine ti ne yer. I parmi premye nouvone pour ganny vaksen epatit B. Ler i ti lans progranm vaksinasyon kont epatit B pour bann nouvone, Direkter Progranm Lasante Lafanmir, Verène Louis-Marie, ki ti koz lo par Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, ti dir ki napa lot proteksyon pour bann nouvone kont epatit B ki vaksen. Two maternal cases of hepatitis B infection have been reported every year since 2020, indicating a looming problem. Given the multitude of risky behaviors within the population, there is an impending threat of an increased number of hepatitis B infections in the future. Currently, our routine immunization schedule offers the hepatitis B vaccines to infants at 3, 4, and 5 months of age. However, there is still an immunity gap between birth and 3 months where babies are at risk. Napa gerizon pour epatit B, Responsab progranm vaksinasyon, Mary Jane Henriette, in fer resorti ki napa risk pour bann nouvone ki ganny vaksen epatit B. I napa risk ki atase avek, i parey nou bann lezot vaksen ki nou pe pran, nou pe donn nou bann zanfan, akoz nou fer sir nou bann vaksen avan i vini, i WHO pre-qualified, e tou nou bann vaksen ki nou'n donnen so far, nou pa'n ganny okenn problenm avek. Nou pe demann konsantman paran akoz letan baba i ne, i sipoze ganny sa vaksen letan i dan labour room. Parfwa, annan defwa letan ou dan labour room, ou konman en manman, ou pa pe vwar ou zanfan. So nou bezwen demann konsantman, espesyalman si ou pa pe vwar ou zanfan letan i pe ganny sa vaksen, zis pour fer konnen pour dir ou zanfan pou ganny sa vaksen. Pour son par, reprezantan WHO Sesel, Dokter Rex Mpazendje, in dir ki lentrodiksyon vaksen epatit B pour bann nouvone isi Sesel i osi kontribye dan zefor global kont sa maladi. Hepatitis B is preventable through vaccination. However, current coverage of the birth dose in African region remains low at only 11%. This is why the introduction of birth dose in Seychelles is truly commendable step towards increasing the number of countries administering birth dose vaccine and eliminating hepatitis as a public health problem. Lentrodiksyon vaksen epatit B pour bann nouvone i osi tonm dan kad lazournen kont HIV sida ozordi, vi ki epatit i en maladi ki kapab agrave parmi bann seropozitiv ki pa lo tretman, e group Next Step pa'n mank loportinite parey labitid pour sansibiliz piblik lo sa fleo HIV sida. Zot in fer sa par met riban rouz an panda avek bann pye dibwa devan batiman Espace pandan lazournen ozordi. E bann diferan kominote, enkli bann dimoun ki pe viv avek HIV, se zot plizoumwen ki zwe pli gran rol pour kontrol ka lenfeksyon HIV. Sa i dan mesaz lorganizasyon sipor HIV AIDS, HASO, alokazyon Lazournen Mondyal kont Sida ozordi, le 1 Desanm. Mesaz i dir ki tenm ki UNAIDS in swazir pour komemor sa lazournen sa lannen, Les kominote dirize, i tre apropriye dan konteks Sesel. I azoute ki si nou arive retir tou bann baryer ki pe koz lobstak e ranforsi kapasite bann lorganizasyon kominoter, nou pou vwar bokou progre ki pou fini par elimin sida disi lannen 2030, parey UNAIDS pe demande. Sa bann baryer i enkli diskriminasyon, labi drwa imen, bann polisi ki anpes sa bann dimoun epanouir e menm ganny met dekote. E i annan Seychelles National Alliance Party ki'n dir ki Lazournen Mondyal Sida i fer nou rapel ki nou bezwen ini konman en sosyete pour konbat sa lepidemi global e vwar ki mannyer nou kapab siport bann ki pe viv avek sa viris, ki mannyer nou kapab anpes nou ganny enfekte e bann ki'n enfekte swiv tretman. SNAP i dir ki konman en parti ki angaze anver byennet lanasyon, zot rekonnet lenportans sansibiliz dimoun lo HIV sida, ki dimoun i devret ganny akse avek swen lasante de kalite, zot ganny ankouraze pour fer tes regilyerman e pour koz ouvertman lo lasante seksyel. Kanpanny Ramp Up Rise Up in lanse ofisyelman ozordi, zis pour fer rapel ki sa kanpanny in fer Wheelchair Challenge pandan sa de dernyen mwan. Sa i en aktivite kot responsab dan diferan minister, lazans e landrwa ki donn servis piblik in eksperyans mannyer i ete dan en wheelchair e bann defi ki bann dimoun ki dan wheelchair i rankontre letan zot vin dan sa bann landrwa. Se Divizyon pour dimoun aze e dimoun avek serten dezabilite, an kolaborasyon avek Ramp Up Rise Up, ki'n organiz sa seremoni lansman ofisyel bomaten kot Lekol Eksepsyonnel. Pandan sa lansman ofisyel kanpanny Ramp Up Rise Up, sa bann dimoun ki ti partisip dan Wheelchair Challenge pandan mwan Oktob e Novanm in ganny en shield an rekonesans pour zot sipor anver sa kanpanny. ki son bi se pour bann dimoun kapab konpran ki bann difikilte ki dimoun ki servi wheelchair i pas ladan, avek lentansyon pour kree bann fasilite ki konvenab pour bann dimoun avek dezabilite e osi dimoun aze. Fondater Ramp Up Rise Up, Christine Winslow, i dir ki i enportan pour fer Sesel vin en pei pli enklisiv e aksesib pour sa bann dimoun. Imagine as an able person carrying a step ladder around with you because there are no stairs provided anywhere. Imagine the inconvenience. Why then do we expect elderly and disabled persons to have to carry their portable ramps around with them? I shall quote a few comments from able persons who participated in our recent wheelchair challenges. One person said, "I never thought one step would prohibit or block me from entering the shop." Another, "This ramp is too steep, I'm rolling back, I'm scared." Elderly and disabled are human too. They have rights. They have rights to accessibility and inclusion, the right to education in any school of their choice, any health facility they choose, restaurant, shops, banks, hairdressers, all the establishments you and I have the luxury of visiting and enjoying. Together, we can achieve this. It may not be tomorrow or the next day, but baby steps, we shall surely get there and make Seychelles the most accessible and inclusive island in the world. Lo son kote, Minis pour Later Lakaz, Billy Rangasamy, ki ti osi partisipe, i dir ki minister i la pour donn sa konpanny sa sipor neseser. We're doing everything we can from the ministry's point of view. We are responsible for planning, as you know, for planning, the planning regulations, the building regulations are, as we speak, being modified to ensure we put proper procedures in place, guidelines in place that we can respect. Even as I walked through the building, I saw the ramp at the start, and that ramp, if I went down with my wheelchair, I'll topple over. So all these aspects must be addressed, and we want to tighten that. And as a government, public buildings, we want to push hard and ensure that we lead by example. Touzour kot i konsern lenportans annan enklisivite e aksesibilite pour dimoun avek dezabilite, Direkter pour Divizyon Dimoun avek Dezabilite dan Departman Lafanmir, Marco Jerry, i koz lo lenportans Lazournen Enternasyonal Dimoun avek Dezabilite ki tonm Dimans le 3 Desanm. The International Day of Persons with Disabilities is a very important day that is recognized across the globe to celebrate and the promotion of the rights and well-being of persons with disabilities at every level of society and their development. It also raises awareness on many of the existing impeding barriers that impact the lives of persons with disabilities in so many ways every single day. Pandan sa seremoni, ti osi annan dimoun ki annan serten dezabilite ki ti resevwar zot fast track card, e ti osi annan en donasyon nouvo wheelchairs ki Lions Club in donnen pour trwa dimoun ki annan kek dezabilite. Madanm Winslow i dir ki prosen letap sa kanpanny i pou fer sir ki landrwa ki zot in vizite i fer bann sanzman neseser ki zot in demande konsernan ramps. So basically, going forward, we need to put, like, for example, we've got workshops that's going to happen with the planning department, that it'll include disabled people, architects, contractors, to start working from the design stage for future projects and where we can correct projects that are not accessible. So we are going to ensure that we follow up with all the stakeholders, go forward, look in the districts, what all needs to be changed, where we need to put ramps. Basically, anything that's not accessible, Ramp Up, Rise Up will be there. And we've already been on Praslin and La Digue, and we continue to do it nationally. And we're not going to give up until we get everything 100% accessible. Seremoni ti fini avek en performans par zanfan lekol eksepsyonnel. E nou retourn lo sa size dife kot lopital La Digue. Parey mon ti dir pli boner, ti pran anviron 1 erdtan edmi pour met sa dife anba kontrol pour fer sir ki i pa sirkile. E ti annan Lenspekter Christopher Matombe ki ansarz stasyon SFRSA La Digue ti koz avek nou. Anviron 7h15 bomaten, nou ti ganny en call sorti kot lapolis, ki zot ti vin enform nou konmkwa i annan en dife, en dimoun in call zot pour enform zot ki annan en dife deryer kot lopital. Pran nou apepre 1 minit, 1 minit keksoz pour nou ariv lo scene. Prezan vi ki mon osi, kot mon reste pa lwen avek kot lopital, mon ti konn ganny lenformasyon, mon vini. E ler nou ti ariv, mon ti ariv lo scene, dife ti pe pran dan zenerater. Ti annan lafime, apre ti annan son dife menm ki ti pe sorti dan sa masin zenerater. E deswit la, nou ti angaz nou masin, nou servi nou laponp, nou ti fer nou bann koneksyon delo pour nou kapab tackle sa dife. I pran nou anviron 45 minit pour nou met sa dife anba kontrol. E apepre 1 er edmi pour nou kapab konpletman tenny sa dife net. So, ler nou gete dife, i pran dan sa konpartman kot ti annan sa zenerater. Landrwa ki ti enkli avek sa zenerater, kot ti dan sa blok avek sa zenerater, li entak li. Savedir zis sa dife in konsantre zis dan sa bout kot ti annan sa zenerater. Me i annan bann enzenyer ki laba lo scene, ki ankor pe investigate pour get son level of damage. Zot ki pou kapab donn nou egzakteman si vreman i pa pou kapab servi ankor. Nou ti call bann lezot zofisye ki ti lo standby, nou ti annan nou antou lo scene apepre 15 firefighters ki ti pe ede pour konbat avek sa dife. Gard lakot in entersepte trwa bato anba soupson ki zot ti pe lapes ilegalman dan delo Sesel ant mwan pase e mwan avan. Premye ti le 20 Oktob, kot zot ti entersepte en bato avek sis Sri Lankais abor. Lanket pe fer e posibilite prosekisyon i la. Dezyenm ti kat Komoryen abor en bato dan lagon Aldabra, me ti napa okenn pwason abor. Lotorite in sezi sa bato e bann manm lekipaz in ganny anvoye se zot. Trwazyenm bato ki'n ganny entersepte ti le 22 mwan pase e la ankor ti annan bann Sri Lankais abor. La osi, lanket pe fer e i kapab annan prosekisyon. Lotorite Park e Zarden Sesel, SPGA, i an diskisyon avek bann lazans konsernen pour met an plas bann mezir sekirite dan Zarden Botanik. Sa i apre en lensidan ki'n arive yer granmaten, kot en group lisyen in atake e touy tou kannar e en pan ki ti dan sa zarden. I pa fer premye fwa ki lisyen i antre dan Zarden Botanik pour menas e atak bann zannimo dan sa zarden. Yer granmaten, in annan en lensidan kot en group lisyen in atak tou kannar e lesel pan ki annan dan sa zarden. Responsab zarden e Sant Biodiversite, Natasha Infeld, i donn detay lo sa latak ki'n arive yer granmaten. Sa bann kannar ek sa pan ti an kaptivite, zot osi dan sa aviary ki parey ou pou vwar, i en striktir ase sekirize, i anserkle avek fil de fer, me zot in kapab fons sa fil de fer kot zot in ganny akse anndan, e la zot in kapab fer sa masak. E sa bann lisyen i pa zis bann lisyen eran, akoz ti annan ki ti'n apersevwar ti annan zot collar, so i evidan ki zot annan en lakour, ki i pa zis bann lisyen ki nou dir i sorti dan bwa, ki'n kapab ozordi vin touy tou sa bann lespes. I vreman domaz akoz sa bann lespes ti en latraksyon kle dan zarden ki bann kliyan ki ler i vin dan zarden ti byen apresye. La kot sa zarden, zis torti ki reste, e SPGA i dir ki zot an diskisyon avek bann lazans konsernen pour met bann mezir sekirite an plas pour ki bann tel lensidan pa ariv ankor. Pour le moman, i kler ki nou pa pe kapab entrodwir okenn zannimo dan zarden, malgre sa demann pour nou ogmant bann diferan aktivite dan zarden, bann diferan latraksyon. Me dan lefitir, nou pe mazin ranforsi sa lakaz. Mon pa pou dir i enposib pour nou anserkle Botanik avek en fence, me i pou koute. So, nou pou rod bann solisyon en pti pe pli mwens koute, par egzanp, ranforsi sa lakaz, me osi travay de pre avek bann lazans konsernen ki pou vin ed nou ki mannyer lafason pour vin atrap sa bann lisyen ki zot pa vin dan zarden pour vin menas nou bann zannimo ankor. SPGA pe lans en lapel avek bann dimoun ki annan lisyen ki reste dan zalantour Botanik pour pran zot responsabilite e anmas zot zannimo pour zot pa ganny akse avek Zarden Botanik. Nouvo O Komiser Britanik pour Sesel in note ki bann lyen ant le de pei in toultan for e ki sa relasyon salere i reflekte sa long listwar ki sa de pei i annan. O Komiser Jeff Gleichen in fer sa komanter pandan en vizit kourtwazi kot Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne. In diskit kontinyen travay son predeseser, tel ki promouvwar lademokrasi ek bon gouvernans. Speaker Mancienne in fer remarke ki bann domenn langazman ant Rwayom Ini ek Sesel i enkli sa relasyon pros ki devlope avek Parlman Rwayom Ini e Lasosyasyon Parlmanter Commonwealth. Dimoun ki'n pas dan zanmirant Unity House ozordi in ganny sans konn en pe plis ki lo rol ki Fair Trading Commission, FTC, i annan. FTC in organiz sa progranm pour li vin pli pros avek konsomater. Sa aktivite sete pour mark Lazournen Mondyal pour Konpetisyon ki tonm dan mwan Desanm. Bann dimoun i kapab demann kestyon lo bann keksoz ki zot pa asire lo la, partisip dan en letid e pran par dan bann diferan zwe pour zot ganny en kado. E nou pe lans en nouvo kanpanny an term avek konpetisyon. Parey ou kapab vwar, fer sa ki zis, ganny trete zis, ki nou'n konmans en advert depi an Novanm lo televizyon. E nou osi pe annan bann quiz ki ti pe ganny fer lo radyo. E ozordi nou pe zis finaliz tou sa bann keksoz ek sa outreach pour nou les bann konsomater konnen ki vreman zot sipoze fer. Sa aktivite pa'n fer zis lo Mahé. Lo La Digue, Manmzel Andy Mignon i dir ki pandan lazournen zot in al pli pros avek bann konsomater pour edik zot lo zot drwa e responsabilite. Prensipalman nou lo La Digue, akoz La Digue i en pti zil e napa bokou lofis gouvernman lo La Digue, me nou pa anvi ki bann dimoun La Digue i perdi sa sans pour konpran ki FTC i fer. Alors nou pe mainly focus lo La Digue pour le moman. Me selman nou osi pa anvi ki bann dimoun Mahé i mank sa loportinite pour ganny edike lo ki FTC i fer e ki bann drwa ki zot annan, osi byen ki zot responsabilite. Alors nou deside ozordi pour nou sorti en pti gin dan lofis, vin deor, edik bann konsomater ki FTC i fer e ki zot bann drwa zot menm. Rol FTC se pour protez konsomater. Sete yer apremidi ki en personnaz tre enportan, sirtou pour bann zanfan, ti debarke abor avyon Air Seychelles, Pti Merle des Îles, lo en misyon spesyal. Sa personnaz ti ganny akonpannyen par Sef Egzekitif laliny aeryen Air Seychelles, Sandy Benoiton. Sa personnaz pou dan pei ziska apre selebrasyon lafet Nwel. Sete yer apremidi ki Père Noël ti debarke abor avyon Air Seychelles, Pti Merle des Îles, akonpannyen par Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton. I ti'n osi abiy dan son lenz rouz labitid, avek en semiz tropikal ki senboliz latmosfer isi Sesel. La mon pou sey reponn an kreol, akoz en zoli langaz pour en zoli pei, pour en zoli pep. E mon byen kontan pour vin Sesel ozordi, 3 semenn an avans, pour fer sir, byensir, pran mon vakans mon menm dan en zoli pei kot i annan bote, soley, lans, e petet ou a war mwan dan mon mankini, lo Beau Vallon, pe plonze, pe dive, avans sa gran travay le 24, le 25 Desanm. Ho, ho, ho! Konpran ki servis prizon an Oktob in launch travay pour zenn ki apel The Gem in Them. E mwan, mon siport sa osi. Tou dimoun i ne avek en keksoz spesyal dan zot. E nou bezwen fer sir ki nou pe travay byen pour edik, pour anmenn nou bann zanfan dan bon semen, pour zot vin bon sitwayen. Me pa zanmen oubliye ki Père Noël i konnen who is naughty, who is nice. Oh, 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 Merry Christmas! Se servis prizon ansanm avek bann fwaye ki'n vin avek sa linisyativ dan zot progranm Gem in Them, ki zot ti lanse Oktob sa lannen e zot in resevwar led avek Air Seychelles. Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton, i dir ki sa linisyativ i anliny avek zot responsabilite sosyal. En privilez pour Air Seychelles as a national carrier pour kapab anmenn lazwa pour bann manrmay Seselwa. So, by bringing Santa Claus, premye fwa, and this is the longest flight ki nou fer depi North Pole ziska Sesel, parey ou war. So, e menm Santa Claus, ou war, in fini ganny sa lanbyans tropikal. So, we are going to have a tropical Christmas this year. E sa linisyativ ki zot in pran, i in line avek nou social corporate responsibility. So therefore, pour nou, it's a good thing that we are working together avek sa lantite ki'n organiz sa. Sa progranm i pour bann zenn a risk, pli spesifikman bann zenn dan fwaye atraver pei, pour zot ganny kado spesyal pour selebre la ki nou antre dan moman festivite. E zet en koudey, petet Papa Noel pou lo lans. Parey toulezan, pandan letan festivite lafen lannen, biro Mer Lavil, an kolaborasyon avek lezot bann partner, i fer serten travay pour met bann dekorasyon ek lalimyer dan lavil pour met sa lanbyans Nwel ek lafet Nouvel An. Mer Lavil Victoria par enterim, Lydia Charlie, i dir i annan en pe letan ki zot in konmans sa travay. I annan sirtou dekorasyon ki'n mete kot Peace Park e lo plizyer semen atraver lavil. I annan preski en mwan depi ler nou'n konmanse met bann dekorasyon an vil. Kekfwa zot pa'n remarke, me selman lo bann pye dibwa ti'n konmans mete. Parey nou fer tou le lannen, nou resikle bann ki nou'n deza annan oparavan, nou rearanze, me selman, de tout fason, sa lannen osi nou'n order bann nouvo item, ki sa ki nou pe mete la, sa semenn, ki parey ou'n war la, dan bann dernyen preparasyon pour nou kapab fer fason pour nou alim tou dekorasyon by Sanmdi swar. Kwa ki bann en pe nouvo keksoz zot pe mete? Wi, ben, pour mwan, i annan bann nouvo item. Parey lo Laveni Lendepandans. I pou bann nouvo lalimyer ki pou annan, pa parey ki nou'n annan dan lepase, parey lo Laveni Konstitisyon, nou'n abitye annan raindrop, sa lannen nou'n esey sanz en pti pe. Konpran, i annan bann keksoz ki nou'n abitye met en landrwa, nou'n tire, nou'n met en lot. Me selman nou'n fer fason ki nou'n esey kouver lavil en pti pe an antye, parey menm lo kote laveni, lari Posesyon, devan Nouvobanq, kot nou'n met en ark, kot nou'n met en gro bell, tou sa. Me selman, i annan en kantite keksoz pour dimoun kapab war, pour kapab apresye. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen bilten nouvel pour tanto. Pas en sware agreab. Bonswar.